Un niño chocó contra el espantapájaros del campo, le dio una patada y se fue. Pero al mirar atrás estaba parado derecho. Su hermano le avisó que lo seguía y un amigo les dijo que era inmortal y buscaba a alguien. Corrieron a casa, pero el espantapájaros ya estaba afuera. El niño estaba a punto de pedirle perdón cuando de repente algo pasó. Los que no den like esta noche verán al espantapájaros afuera de su ventana.